Studios nim zaŋ bɛ kpalanzuya ti gbuni zaa Suma Production nim ka bɛ yihi sinii parigi na din tuli ka mali yaa ka pii yuli bolli. Zangurunkpaa. A ku tooi yɛli ma ni puu ŋɔ maa nuu ka di ni bee puu ŋɔ maa ka puli n-nyɛ li. A ku zaŋ a ninkura na ka bɛ zaŋ bia ti a ka a yo sodaachi, ka bɛ zaŋ o ti a ka o be a sani, ka ti maa puu ka a yɛli ma ni ka a puli n-nyɛ li. Naa bi mi di yɛla. Ka o puli n-nyɛ li. A'a, bahigu ni yɛla maa yaa, ŋun maa ya puli ŋɔ maa yaa, ya ka m puli n-nyɛ li. A ku tooi. To ka di niŋmi ka nachimbili yu paɣisaribila ti yaɣi, ka paɣisaribila ŋɔ ti yɛn zaɣisi nachimbili ŋɔ. Ka nachimbili ŋɔ niŋ kam ni kam balim paɣisaribila ŋɔ ka o zaɣisi, hal ti chɛ ka o zaŋ o nuu tim buɣim ni. Yi yɛli ni a zaŋ a ni tam buɣim maa, a tam ok zaŋ a ni tam buɣim maa. Dunia zaa nyini na jɛrigi n-nyaŋ sokam di si yi dunia. Wanda alizimba wai kana ti gahi dalaari nuu. Ŋun deei din dalaari ŋɔ bee kuli sarigu o din pa dalaari o yi chaŋ. O mi yi chaŋ o sa ti yɛn labina ti dundɔŋ maa ni. Ti malila yaa gari o ni daa zaŋ yɛl shɛli kpɛ maa di bi taɣira. Yaa kuli nyɛla bia maa, ya sokam nini tiɣila bia maa ma gbuna. To shee a nya bia maa ŋun gbuni bia maa gari o ma pam. N-doo! N mi laa leela binshɛɣu. A chaŋ a ʒiri ŋɔ man leei binshɛɣu. Yaa ti leei kam man leei binshɛɣu. N kuli niŋ a nini kaman kalinkaɣu laasabu. Ai! Ni mi a na wum ka pa diba ta tantana bɛ na bi a bi kana yima yi kana yima nyɛ mɔgɔ so ŋun nyɛ shiriya. Tumpoi liman wɔbigu m-bala, jɛrigu ŋɔ n-doli bɛ ni ŋɔ tiŋgbɔŋ kaakaati ŋɔ. Chɛ ma man bi gariga ŋɔ zuɣu, n naba ala tampiŋ, man di tim pam. Chaŋ bi gariga ka di ŋmana kaman a malila yaa bee binshɛɣu chaŋ. Ah! Di niŋ n yɛlim gara. Afa, man ka yɛma bisi. A zahim la ka n zahim la maa. A nyɛ bɛ o, a nyɛ ni yɛla maa bɛ o, a bɔri ni bia ŋɔ ti kpi n-naagi ka a leei ninvuɣ so ŋun zɔri gindi di zuɣu bee ka lala. Ti di chaŋ ti booi ka lu a sɔdaati maa, amiliya maa lɔbu maa. Tɔ amaa yaa maa zimsim shɛli be a min o sunsuuni ka n ku tooi kpɛrina din puuni nti yaɣira, ka teera ni a kpaŋ maa maŋ pam. Aniwa a bi yɛli ni zimsim shɛli be m mini o sunsuuni ka a bi mi li. To zuŋɔ ka m bɔri ni m baŋsi a laa, eh? Lala zimsim shɛli maybe din be a suhu ni ka a tɛhiri ni di be m mini o sunsuuni maa. Zimsim shɛli ka m mini o sunsuuni domin bɛ mi o ni paɣ tariya. Tinsi kpɛra a yɛla ʒiba a bi mi ninvuɣ so ŋun nyɛ ma, man amsa m-bala. Ai! Kibolo ka a la eh talla eh. M ma bee ka so yɛn yɛl a ni sinii ŋɔ tatabo bi niŋ. A yi bɔrila sinii ŋɔ yɛlli kam, nyin kpaŋ maa man ka a boli Zaan Zuma Production nim tangali mii ŋɔ zuɣu, 0243 84 6982 bee 020 98 18 292. Sinii parigi m-bɔŋɔ, N yɛrila biɛhigu drama group. Bɛ zaŋla bɛ kpalanzuya n-ti gbuni Zaham Suma Films Production ka bɛ yiri bɛ sinii palli ŋɔ na. Ka ti yuli bolli. Wonkuo. Yɛla maa ni be shɛm ŋun kuma. Wonkuo. 1 and 2. Dindam, di to biɛla dindam, di to biɛla dindam, nkumi di to biɛla dindam. Naawuni nam gaŋtiya, gampiri karamiri ka di jɛrisiya. Wula ka jankunu diri sam ka ba ŋun ku nyɛla vuri yɛyɛy. Ya ni sini tɔnɔ maa ni dama ni ku daadam ku ŋmahi jira jira zaŋ ni banda ban daa. Wonkuo. 1 and 2. Wonkuo. 1 and 2. Wai sagan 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 ya kan, wai sagan sagan wumbuzo wonkuo. Wonkuo. 1 and 2. Atosa, a yɛli ma ni a nyɛla ninvuɣ pala. How do you trust them? Amaa ka liɣiri n shiri chaɣa niri yiri puli ni ŋun di yi puli. Ha pala la. Yɔɣu bihi silimiinsi maa ni yi bi ʒilinsi bi yuŋ. Bi ʒilinsi bi yuŋ. Wonkuo. 1 and 2. Wai sagan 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 ya kan, wai sagan sagan wumbuzo wonkuo. A bi lahi baŋ ma n bi baŋ a wala n bi baŋ a ka a kpɛna duu ŋɔ ni ni ʒi shɛli la nyɛba duu ŋɔ ni. Wonkuo. 1 and 2. Di ku yuugi sinii ŋɔ ni kpɛ daa ka sokam nyɛ o dini ka nyɛ hankali shɛli din be di puuni. Dindam, di to biɛla dindam, di to biɛla dindam, nkumi di to biɛla dindam. yurilim yin yɛri Baye yin yɛri man kpɛrila yurilim yin yɛri Wayo yin yɛri man kpɛrila yurilim yin yɛri Yin yɛri man kpɛrila yurilim yin yɛri La. Ma ko na ya wa to ma ŋuna. Ha? Na zo ma ti be pe mo ala. Ni da ku nya ma dan shaka ma ni tu pa kan so be pe mo kom kom. Woi, it's Da yinga. Man kpɛrila yurilim yin yɛri Yin yɛri man kpɛrila yurilim yin yɛri Baye yin yɛri man kpɛrila yurilim yin yɛri Wayo yin yɛri man kpɛrila yurilim yin yɛri Yin yɛri man kpɛrila yurilim yin yɛri Yin yɛri man kpɛrila yurilim yin yɛri Baye yin yɛri man kpɛrila yurilim yin yɛri Wayo yin yɛri man kpɛrila yurilim yin yɛri Yurilim yin yɛri yurilim yin yɛri ka liyo kpɛri ŋɔ Yurilim zɔrɔba yurilim zɔrɔba n gbaai liyo ŋɔ Liyo gɔri suwa di pam an duniya ni Liyo su gbaagi suwa di pam an duniya ni Ka po zuɣu ki po ti ni waligi ba Yurilim ŋɔ di ka ŋmali an duniya ni Kemi potini walgiba an duniya ni Kemi potini wumba an duniya ni Walan kani kaliyo biti suwa da su Dango ina mamangi ti di shara Kabozu ki potini walgiba La polizu ki potini wurumba Yinyari mantala yulum yinyari Yinyari man kpɛrila yurilim yin yɛri Baye yin yɛri man kpɛrila yurilim yin yɛri Wayo yin yɛri man kpɛrila yurilim yin yɛri Yin yɛri man kpɛrila yurilim yin yɛri Yin yɛri man kpɛrila yurilim yin yɛri Baye yin yɛri man kpɛrila yurilim yin yɛri Wayo yin yɛri man kpɛrila Tuma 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 tuma. Ma. Tuma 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 tuma. Ma. Tuma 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 tuma. Oh, Leo. Tuma la tuma la tuma. Leo, Leo. Leo, Leo. Ma. Oh. Eh. Ni kulga. Ma mi yibla n labi. Na. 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 Gafara. Bẹ́ẹ̀ni ma pẹ̀lẹ́ o. N ti pala ba, di kan Baba ni pala ni ko dɔ bɛ yɛrɛ lɔ. Eh. Oh, Leo. Ai ma kuru na wa mo wa kai. Ma dan shaya. N gba jɛ ma ba. O Leo sɛ sɛ na kɛ tun mali ma ko kisɛ. Ma be ke mo ma. Eh. Mara te ne fu ko. Kan kun ko dahinga. Mba kan ku so na be ke mo alma. A to niŋ la. Eh ai kuru na wa yob no wa kai kuru ya be so a shi. Eh. Oh. Ma dali maa na paɣa maa daa nyɛ ŋɔ. Ŋun daa di kpɛna n-ti wai ma chaɣa n deega ma ya bari saɣa wai ai ma. Muso ka kpɛriguma dilanu ma na jiba ma ni yɛ kpɛriguma Ŋun n ba daa bu sɔli. kusi ŋun yaa nali ni ka di paligi shɛm maa. Leo na niŋ a barika. Ka ti yɛ yuwa Ka samyo samyo bɛla Naawuni sani. Sayo bɛ Naawuni sani. Eh di pa taali. Oh, suwa maa di nyɛ yo. Oh, to suwa ye maa di nyɛ ya. Ti ni ku yaa yi ti bi bɔri vi maa bee ti bi bɔri dahin shɛli vi maa. Lala ka ti zaya. Lala nyɛli. Wai. Dama a maŋmaŋ din nyɛ Leo kpaŋ maŋ ni tinima. A tiɛha ne. Biri yɛn ni nyini. An nyɛ Leo ni niŋ yɛltɔɣa shɛli ʒiɛman shɛli. An nyɛ ti ti o ʒiɛman shɛli. Ma n ku deya. N ku deya. O ku niŋ yɛltɔɣa shɛli ŋɔ. Ya ka yɛn nyɛ. A mi nyɛli. Ŋun tɔhi so gba ŋmɛ a gari ni a ko gungɔŋ. O bɛ n kurum ba Leo ti o ti sɔŋ. Dimbɔŋɔ n wuhi. Ma a ma spa chon Maria no no ni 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 eh ni to ko. Ma a ye ma ye ne so ko. Yo na go. Tin chɔŋ ka sabo. Don wa ti Eh, chon. don wa suwa bɛli ŋɔ yaa. Ka ti gba to nɔ. Swa swa. Leo. Yuri bole bala. O ku gba bɛ naba yobu a ŋa ni lo nyɔŋ. Baasi nyɛli. boli a mini a ma maa, alaafee ka m boli ya maa. Domin yi zuɣu bihi, yi baɣa kali, yi ku kpuɣi nir zuɣusaa nti zaŋ o bahi. Bɔ n-chɛ ka n yɛli lala? Lala nachimbil so a mini ŋun be ka o kpɛrila yili ŋɔ ti kpɛhiri ma vi shɛli o ni kpɛhiri ma ŋɔ maa. Yɛlimaŋli, m bi bɔri ni biɛɣuni a sa ti yɛn yɛli ma ni bee n sa ti guhi o yɛla, ka a yɛn yɛli ma ni m ba m min o lan kani. Dama ti ni ni yiɣisina n nini neei yaba ni a ʒiri niŋ ti dundɔŋ ŋɔ. N yab bi diri vi, ka n yab ti kani, ka m ba deei yi daantali. M ba bi diri vi yili ŋɔ, ka m maŋmaŋ ti deegi yili yi daantali. To di zuɣu yɛtɔɣ shɛli ni yɛra ŋɔ maa, m bɔrimi ni a zaŋ a daankali niŋ di puuni. Domin daadam ŋuna, a mi zuɣu ŋɔ, a bi mi biɛɣu ni. Ti ni ni kpalim ʒiya ŋɔ maa, a ti ni kpalim karitila ti zuɣu so, dama ti ni vari mooya yinim kpalim. Di zuɣu di tuya ni bɛ biɛri shɛli biɛɣu ni di sa ti neeri ŋɔ maa, ka nir kam yɛn yɛli yɛtɔɣa, ka sokam niŋ m-bɔri faa dabaari ka la. N zuɣu lala nachimbili ŋɔ Zoan kpaŋ maa maŋ pam. O yi bɔra nimmɔhi, a ka yi dari kam mi, nyin zaŋm o na. A mi la bɛ wula ka a nya? Yɛlimaŋli ka a yɛli maa. Ɛhɛn. Dagbamba yɛli ni pahigu ka pa ni nira. To. So m-bi zaɣisi. Lala n-nyɛ li. Ka che a ni kuli yɛl o shɛm ŋɔ zaa ha, n gba bi che o di yɛligu. N gba kuli yɛr o mi saha shɛli kam. Lala. To a mi gba ni lan yɛl o ŋɔ maa, pa di saha di pahi o mi maa. Ɛhɛn. N zuɣu a gba zaa wummi a ba ni yɛra shɛm maa. A gbaaya zuɣu a. Tinim bi bɔri dahin shɛli ʒi. Dahin shɛli ʒi a ba ni ku jɛli shɛm, lala ka n gba jɛli. A wumya maa? Ya a wumya? N yɛli ma n wumya. N gba ku deei di yɛltɔɣa. N gba bi bɔri binshɛɣu din yɛn chɛ ka m mi o maa. Naawuni biɛni. N yɛli ma maa n wumya. Naawuni ni sɔŋ ya. A ni chaŋ yi wum tab yɛltɔɣa. Naawuni ni chɛ ka yi wum tab yɛltɔɣa. Biɛni m-bala ka n zaŋ n ʒiɛyali ni yɛla ni a ka ti yuli ti sunsuuni ŋɔ na zaa ni bɛ fɔŋ ŋɔ ni jilima kam mali li. Fɔŋ ŋɔ shaawar shɛli n-kani ka di pala tooni ka bɛ yɛn zaŋ li na. A yi ŋɔ ka a ti bu biɛŋ ŋɔ ka a bia ti yɛn be biɛri shɛli din bi tu n so lahi n yɛli yɛlimaŋli fɔŋ ŋɔ ni. Sɔɣi maa maa di deei ma Di zaaha dama ŋunkam zaaha ku yɛl o yɛlimuɣisir ni a ba ka o yɛn zaŋ a ti paai Naawuni gaafara di mi yɛn malimi. A ŋɔ zom Naawuni ka o yɛn faari niriba bahira ka ŋun dini yɛn duli beni. Zuŋɔ ti a lan tooi gom bahi a Ya polo ni. A gba ni wum maa ni a niŋ a barika niŋ. Yili ŋɔ ni gaafara. Yili ŋɔ ni gaafara. Gaafara yili ŋɔ ni. N gom na. Ya n gom na ye. Chɛli kolibu, chɛli kolibu, chɛli kolibu, ʒɛli bila. Wai, chɛli kolibu. Ka koli, zaŋ sɔŋ, zaŋ sɔɣu ŋɔ sɔŋ. O yɛtɔɣ shɛli din tahi muna ka yɛtɔɣ bili nyɛ ka ti kana ka a puhi puhi shɛm, di muɣisi ma pam. Shɛli bila n kamina ni nti yɛla, Eh! Naa gbaami naa yi la n-nyɛla n tarima. Yɛlimaŋli, a yi kɔŋ naa yi la wumsibu, man wumsimi gbaagi m bia. Di zuɣu kamina nti yɛli ni n jɛvuri ni nyɛla m ba baɣa. Bɛ malila mapukanim bara. ka nyɛ bibihi, man mi ni ʒiya ŋɔ, di zuɣu ka n saɣisi gbaagi m bia. Di zuɣu n nyɛla n tarima, n kamina ni n ti yɛli ni n je vuri. N kamina ni ti yɛli ni n je vuri, ni a gbaai mi ni a yi la ni n je vuri. Ʒɛlibila, ka paai n kuli bi zɔri vi. Ni a bi zɔri Naawuni jɛlibila, liman paɣa n-nyɛ a. Bɛ shiri ku lan yɛli ni nyin liman paɣa, eh, a bia yina gɔri tiŋ puuni ŋɔ, di ka dabiɛm. Ka a liman paɣa tali maa di yuli, jɛlibila. A liman paɣa tali maa di yuli. Di zuɣu ka ka a ni ti yɛli, Yaa gbaai ma a bia, yaa gbaai ma a bia n-chɛfiri. Man wumsi bi gbaagi n bia n jɛfiri man dee ni yɛli, Di zuɣu ka kaani ti pee m-baɣibaɣi nima, m-baɣibaɣi niŋa n-jɛfiri. Yaa jɛfiri ʒɛlibila n-jɛfiri. Di zuɣu ka kaani ti pee m-baɣibaɣi niŋa n-jɛfiri. Kamani yaa, shɛtu saha shɛŋa beni, a yɛrila yɛltɔɣa shɛŋa ka ninsal bi baŋdi a zuɣu ni a naba. A mi yi n-yaa nyɛ a bee zuɣulɛbili lana? Zuɣulɛbili lana. M bi baŋ ninsal so ŋun nyɛ a. Dagbaŋkpamba ŋme bɛ ŋahili. Ni jɛli n-je yi lu tabili n-kpi zuɣu gbali yi bi kiribi, kpiŋkpaŋ n-yɛn guri. Dole n-nyɛ li. To a nyaŋ kpɛna yili ŋɔ kpɛri shɛli maa, chɛ ka zuŋɔ niŋ a tariga ka ni sɔhi biɛɣu nyaaŋa bee ka a sa lan kpɛna yili ŋɔ To, lala. to, n wumya. A wumya? Sa di lan kpɛna yili ŋɔ lala. M bia yi nya bia yoli, m bia maa o na mi kana a yiŋa? Ŋuni? O na mi kana a yiŋa? O ku tooi kana A bia maa m-paari o na yili ŋɔ, to yɛlimi a dimaŋli maa yaa ni o di lan kana yili ŋɔ. Ni o di lan kana yili ŋɔ, a dolila a dimaŋli maa ŋuna ka bɔhi ni o nya binshɛɣu. Oo, man bia bari ma O ni bari ma puuka ka a bia maa kali maa, dini n-zabira, ka binshɛɣu dini n-zabira. To a wumsi gbaag o, nyin gbaam o lu a yiŋa. A wumsi n-gbaag bia maa, nyin gbaam o lu, di lahi chɛ ka o yina gu. A zuŋɔ sɔhi biɛɣu ni nyaŋ miri ka a sa ti lan kpɛma na, a ni kpɛma kpɛri shɛli maa. Chɛ a zuŋɔ niŋ a tariga. Ʒɛlibila a ŋma ʒiri, ʒɛlibila a ŋma ʒiri. N yɛn yɛl a mi, man dee ti nya a bia maa yiŋ ni kab o gbali n-tu o noli ni ka o ŋɔ. Man dee ni yɛl a shɛm bala, ʒɛlibila. Yɛli man dee ni yɛl a shɛm bala yee. Shɛtu. N saha so ka n yɛn zali a nyaaŋa, dama a yaari bi saɣi n-kpɛna ti niŋ binshɛɣu ŋɔ. A yaari bi saɣi n-kpɛna ti niŋ binshɛɣu ŋɔ. Ɛhɛ, a mi ninvuɣ so ŋun nyɛ ma, ka a sani o nya ma, ka a ninvuɣ sani o nya ma, a mi din nya ma. Saha yɛla chaŋ ka chɛ ma, ni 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 o bia o gumsi dimaŋli, dimaŋ bo? A cham hal ni ti bi nyarila dimaŋa, saha yɛla chɛ ma, ai, chɛ ma. Kpɛma yiɣisi n suhu lana ni ni wula? Suad ka n deei bɔra. Suad! Suad! Naam. Ya niŋ taba. Naawuni zuɣu bi tooi lahi kpɛna yaha. Apu. Ya ko ko gom to. Na gɔri. Abba. To. Na niŋ albarka. To. La. Yin be wula? La. I be ya? Gom beni baba. Gafara. N yɛn bɔhi bɛ yaa nachimbil so ŋun kpɛna ti zaŋ sɔɣi yili maa ka mali a bɛ yɛtɔɣa nyɛli yoo yina ŋun kpɛna zaŋ sɔɣi ka bi yili maa yoo yina Leo. Eh. Leo zo bala. Ko zo bala ka bi mi o. Bɛ na ʒini kana ka a beni. O mini o kanna yili ŋɔ. O mini o kanna. O mini o kanna. Hali bee bakɔi din bala o mini o n-daa kana. A daa kuli yirimi hali ka bɛ kpɛra. Domin ni yɛra maa, ma sɔhila ka m mini a sa ʒini gbaai o yɛtɔɣa. Ehe, don bi boli daan shɛli vi yɛtɔɣa. Ehe, m bi boli vi di nyaaŋa. Abba, hali dee Leo maa n-talim ŋɔ maa na. To. O ni o di o kana ŋun puhi ti. To. Ka zaŋ o ti ni o bi tooi da paani mali na. Eh. A ŋɔ mo tumo o timsi m-bala. Aba, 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 aba. Ashe di viɛla. Eh. Eh. N dana sa kaman yɛla ye di de ye di bai kan di yi n dani. Kaman wula. N yaa di wula. Eh, ma. Ah, ka lala. To gbaami ŋɔ ka ŋɔ. N waya. Eh. A na nyɛ liɣiri maa zaa. Tusaayi. A tusaayi ka n yi a dini ka yi ka chɛ n dini. Kaman mina ŋun na yɛn pii ka tooi kpee. N mina ŋun na yɛn pii ka tooi kpee. Zaŋ pahi di zuɣu ka waa. Ka yi bɛ na sam sa yi ba di taɣiri niŋ ti naŋgban kpee. Zaŋ ŋɔ maa pahi di zuɣu ka waa. Zaŋ pahi. N bɛ na sam a ba di tam ka teegi n shɛbi la. Lɔri ŋɔ ŋuna a nyɛli a chɛmi ka deei ka di zuɣuri maa ka di kpa taba. Di ni ka a chaŋ daa nyin chaŋ nyin ka a ti nyɛ ba ka n ti ta ka a chaŋ. N bɛ na sam a wula ka a yɛn niŋ ma lala n bɛ na sam man yaa ku jɛŋ ŋa. Yaa yi chaŋ daa nyin to dali ka ti nyɛ taba. A ni ti ti ma fa. A ku niŋ lala. N bɛ na sam n je lala o. Ai ŋɔ yaa a nyɛ liɣiri ŋɔ maa yɛlimaŋli n laasabu zooya pam hali di bi saɣi n laasabu di kpɛrita a yi chaŋ daa n kpɛri ka di ta ka chaŋ n mali n laasabu ka ka zuɣu yoli fɔ man le le liɣiri ŋɔ hali n nyɛli nyɛli ka ti ku kana a ku bi zɔrila wula baŋ ni a di gbubi liɣiri ŋɔ gba ka yɛli o ni o bi tumdi shɛli gba baa ti su ma ni mali di laasabu shɛm di yaɣiya n su. Alaafee ka n bola ka boli a ba piri maa dama a ba ŋun sa chaŋ tɔhi o bi kuna. Leo, m ba naa sam sa kana sɔhi maa nti kpɛhi ti ʒi pam, a ba piri mi sa kani. Di zuɣu ka m boli a na ni a ti deei m-pahi n zuɣu ka ti saɣisi Leo. O sa kpɛhi ti ʒi pam. Ni a di wahala ti ba pam, ka o mi nyari a mini o bituɣimbila maa. Di zuɣu kamina ni o ti yɛli ti, ka ti yi polo ka o zaŋ bia maa ti a, ni o mini ninvuɣ suma nuu ni ka a yina, ni domi a mali haŋkali pam. Liyoma mi nini bi tiɣ a, man mini a ba zaa ti nini bi tiɣ a yili ŋɔ, domi a malila galagala hal ka ti wolim a je, ka yi shɛli ninkurigu nini ti tiɣ a a biɛhigu. Mali o a shɛŋa ku be shɛm maa, a mi ni yi shɛli ninkurigu bi tiri o jilima fa. O mi ni sa tiɣ a pam ka n yɛn yɛla, Leo, ka n yɛn yɛla, m bi bɔri dahin shɛli vi. Afa ni Asam ni sa kpɛhi ti vi shɛli ni o ni zaŋ bia maa ti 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 yim polo ŋɔ maa, a ba chaŋ toli ni o ti yɛli a yabinima. Ka bɛ lee yi bɛ mi di yɛla, ka di yi polo nti bo bia maa, man bi bɔrila dahin shɛli vi. Zuŋɔ yi nachimba, yi ni na ku bɔr o maa, dini a ku nya paɣisaribila bɔra, dini n-na ku nyɛli. A yi ku paag o zuŋɔ biɛɣuni, a lee yɛn nyɛla so ka yo yɛla ni ka lan chaŋ doli di lana. A wumya bi wum di kpe a tiba ni? M bi bɔri ni a sa lan nya so, a ni baŋ o daashili ka sa nya so n-yi o yɛla ni. A wumya ba o? Di zuɣu ka m bol a maa, a ni mali shɛli ka a zaŋ pah o. A nya li o yaa, man ku shinimi ka deei ka lihir o. Yim yim bushɛm ka yɛn yɛl a zuɣu ŋɔ cham li, dom ninvuɣ yoya zabiri m-be ka din be shɛm ŋɔ maa, ka a zaɣisi a gbaai a. Tɔ a nya m ba ni a saŋ ka a ti yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, ti nyɛ ti baɣibaɣi ni ti daa ti tari maa. A gbaai a, ti ni kpihirila ti tarimi niŋda. Nyin dee yi baŋ ni a bi bɔr o, kpɛm yi bi kpe, yɛri ŋ-o bi to, ka di daŋ kpe. Tɔ amaa nyin dee yi yɛn ni a bɔr o, ka sa ti yɛn ni a je o, di ku gbaai. A na bi yaɣi buri li o. A ni ku bɔri ni a maŋ li o ka ti shini a maa, ti shini a mi zuɣu. Di kul kpɛhila nuu ni n-chɛ ka di saɣis a. Tɔŋtɔ ka n yɛli m biɛli m biɛli bi be o bi gbaari li o. Ka bɛ tooi yuli la ka o yihi a ti taɣi yuli maa ni, a yi lan bol o gba so bi baŋd o. Mi ti zaa ti kul ni boond o la A bɔri a maa yili yini n-nyɛ a, yili yini n-nyɛ a, tɔri ŋmana. A diri ti vi, di bi viɛla. A nina bɛ ka paambili nina. Di ŋmana, yiɣisi chama. So maa mi system shɛli ti ni pa ʒiya ŋɔ ŋuna ti kpalim bɔrila binshɛɣu din yɛn chɛ ka a gba ti ku ʒiya dahin shɛli ka bi yɛli ni kaman fara gbaagi o ti ku yɛn doli a gba mi chani so this time mi zuɣu ban bɔri li pam Rhoda ŋun bɔri wuntaŋ dabba kuli bɔrila self control ka di kuli tam bee a bi pali nangbani yee maa zuɣu a nya ka n gba gahindi ba bee ya maa ka ti ma zamba ka mali daashee oil zamba. Yi ku ʒiya malila moto n-kurigi o daŋ tima m-bɔrila ŋ-ŋɔ why not ka amaŋmaŋ strike n-daa amaŋmaŋ dini saha kam ni yɛlli saha kam mi mini ya ni zaba this time ti ni pa ʒi shɛli di yi pa nyini n-dɔɣi a kaman nyini n-neegi a waligu n-nya a ni bɔri binshɛɣu a ku tooi di ʒiya ni doo niŋ binshɛɣu kam free taa ini mi saha kam yi ku ʒiya di yi pa oi n-ŋɔ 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 a dagɔri n-da moto n-ti a o gba o dagɔri mani n-da n-daali moto. A bi mi time salo maa ni yɛn chɛ ka o ka ti zaŋ moto tima n-vɔrila ŋɔ. This time ti ni ʒiya ŋɔ maa o ku kpaŋ maa maŋa ka amaŋmaŋ mali n-gari n boyfriend mali la. O ku mali laɣira ka a gba mali amaŋmaŋ dini ŋɔ ka a bi mi din chani shɛm. O ku yɛn vubi a la noli ŋ-ŋɔ ŋ-ŋɔ ka a ti paagi eh masa n zuɣu a ni regret. So man ni yɛli yɛltɔɣa ŋɔ saha kam mi ni ni zam man ku supporting yɛri mi shɛm maa zaa yi ni ku niŋ nimmoya n-nyɛ business n-tumda is better. Yi bi nya ni be shɛm, nyama ka bɔi n-dari tiri ma, ka bɔi n-zooni ma, ka ŋun nyɛ mani n-niŋ din bala, ka be free. Dini mi di pa ŋ-ŋɔ, a moto n-kurigi ka a kɔŋ taɣim maa, di pa bɔi maa, a ku tooi taɣim. Naayila maa n-yɛliya, Pumpɔŋɔ suhuyɛli ti mani, mani ʒiya ŋɔ, this time gba doo yi kuli yina ti yɛli ma di kaman like o yɛn zaŋ ma mi chaŋ ka ti ma moto n saɣi ma. Paɣasari gbarima see moto lee ku darila a la a ni ku put little effort a gba yɛn dala a moto ka di ti nyɛ nyini ni pachi saha shɛli ŋɔ doo ni ku yɛn ni o yɛn niŋ a ka o ku ka o zaŋ o liriga ka da moto ka a bɛ ka la ka a la ka moto dara ka a ku kpaŋsi a maŋ da moto ka yi labi labi yi maŋsi di pa da moto Naayila maa n yɛri paɣa ni o ʒi n daa ʒi n yɛri yɛltɔɣa n yɛrila kpeen so ni ŋun deei yi kuli ku bukaata ti a n ka deei ka di yɛn tu n yɛli hali ti yɛli ni lala kpɛm maa o mali ti shɛli o ni ku niŋdi a yi ku wali n zaŋli kariya ka a ku yaagi a noli n kɔhim doo maa tooni m-bɔri li a mini doo maa yi ku laɣim to a yi kuli yɛli ŋ-ŋɔ o ni yɛn suhi a ni o zaa. Rhoda, Naawuni zuɣu ka a yɛri maa? Naawuni zuɣu ka n yɛri maa. Doo nimmɔhi ka a yɛri maa? Naawuni zuɣu ya ti yi kuli chaŋ 200,000 kɔŋko ka ti yɛn tooi ka ti bukaata ni kɔbu ka leei. Ai cham ya so yi lahi yɛltɔɣa maa di paai lala a nyɛ paɣa fama a nyɛ paɣa eh bɛ ku dɔɣi paɣa baana bɛ ku dɔɣiri a ni yurila a nyɛ bɛ dɔɣiri a baana ni yuri amaa ka chaŋ ti ka laɣiri maa da yurila a yi ŋmari shiri pam maa yi niŋdi shɛm maa zaa laɣiri ka yi bɔri maa why not ka di niŋ daa business ka niŋ free. Eh, lam ya ka tima in na a ni yɛn chani la a yi shigi yɛn ta ka chani maa in yihi ya ni n bo ah o di bi tiri ma man o tiri ma n bo tiri ma ama yɛn yɛn chaŋ la a yi shigi yɛn ta ka chani in yihi ya ni n ku chaŋ n ku chaŋ. Na, paɣasaribila, ka di be wula? Alaafee. Ka yaa chana? Haa, m ma dan tim ma nyaaŋa ŋɔ. Fine. M bɔri ni n dila a saha biɛla ŋɔ. Naawuni zuɣu ni duhiri loori maa chani maa ka nya a maa, n suhu gbaagi a pam. But ka irin laɣibu ways a leegi m paɣa bee n girlfriend ka lahi kaman suhu n-kuli gbaagi a as a person. Fɔŋ ŋɔ ni ka a be? Eh, fɔŋ ŋɔ ni, yɛn ku be nyaaŋa. Oh, that's good. Ka a yuli paɣasaribila? Ah, n yuli Swad. Ok, palli zuɣu yɛltɔɣa, a mi ni tooi nya a namba bee so that ka n call a later ka ti di fiila. Ok, di ka problem. Ok, Swad, so di nyɛ binshɛɣu kam. Later, ti ni di fiila. Awumiya. Naanzuu ʒiɛla dini. Aba, to yɛm jɛli ni bɔri shɛm yaa. N bɔri ni n bɔhi bɔhi shɛŋa ka a kuli ti ma sasima ka di kuli yira. Yaa. Eh, boli bɔ. A bɛ di. Ka ŋɔ. Ma gbuna n bala. Ai, jɛli ma yɛn maŋ. Gbuna, ai. Maa bɛ ya sɔŋ ka ŋɔ. A ti doya ka. Ka bɛ ŋɔ. Ka ka puya. N be ma shɛm jɛla, ni mo n jɛla ni. A ni diɛmdi ma shɛm zuŋɔ maa, n suhu bi gbaai laa. Wula? Ai, wula? Ba ŋɔ niŋ shɛm maa? Ka bɔhi a nyini a fun bɔhi ma ni bo leegi ŋɔ ka n yɛla ya bihili ka a lan gbaai kpe ka ya ya gbuna ka a di N ku mi li gbiri ka n wa ka ka a mi li gbiri ma di ŋuna a shaida ka bɔhiri ma maa wula? Ŋun muna kpe. Miri na bɔhi bɔhi. Ni ni ku dola ŋuni zuɣu. Ŋun muna maa maa. A ni la naa zuɣu to kira duu ŋɔ doli ka duu a gba yaa. A yi ni dola yaa ka tim zuɣu ka n dola n bee zaŋ ban di tim a gba yaa. Ka mɔɣu suhu mi ka n gba kana maa. Naa zuɣu a na ʒin ku kana kpe ka ku tima lala bini maa. Di mi n-ku niŋ very very very. A kala zuɣu yi ti ku yɛn kana kpe laa ka di kanna bihi dibu maa. Oyo. Naa zuɣu mi naa yuma pam domi noo ŋuna n-ti a ku yi duu ŋɔ unless ka n lala. Ka naan di dili? Fom Naawuni. A yɛn zuŋɔ jɛma kani. Mali doli. Wuyi ba shɛm maa. Ka naan di vuri. Ma ya yɛri na ka naan na. Di ŋuna a ni boli take away maa. Siya din bɛ a nyini. Ma nyina taŋa man bi sɔɣa. Ah, di zuɣu mi ka n taai maa. N daŋ Ma di nya. daŋ yɛla ni a ku di. Boli ba dashi achu. To ku ʒiya ka n chaŋ ti bɔhi a bindirigu. A bi yɛli. Ma doli ha. Ma ma doli. Boli ba shɛm maa. Ni mo n chɛ bin jinjam. Isi duu isi. Isi duu ŋɔ ni. Naan duu wa. Dilan chaɣa niŋ a la dilan kana kpe. Chaɣa ku zana tariga dilan kana kpe. Chama! Ni ma shi. Chama! Cham yi. Sheji. Waɣa niŋ ka pali zuɣu waɣa n yɛn niŋ. Chama! Ni ma bin dibili. A niŋ kana kpe shee n daŋ n nya. Ai man bi nyɛla shɛli vuri ŋɔ biɛlifu ŋɔ ka n ku booi vuri ka di ti ku nyɛ yɛltɔɣa. Maa mi naa bi mali ku chɛ ka n galima pɔi ka na timsi a sambani ni. A doo m-bala, so wula ka a muli ma kpe? Maa bi tu ni a mali o karim maa. A yi o mi na, a yi mi ni o je binshɛɣu di bi tu ni a niŋ li. Wula? Di tu ni yi pa niŋdi binshɛɣu ka mali hankali kaman yi zaa pa zoom maa. Fula ka o yɛn je binshɛɣu ka a niŋdi li, wula ka a yɛn niŋ li? Amaa diɛma ŋɔ ka di nyɛla Naa di bi mi ni o suhu naan yiɣisi. Deembihi ŋɔ kaman ku demi ka o suhuri yiɣisi. Nyin ku tuna a kpaŋa maa, a mi n doo jɛŋ ŋɔ di bi tuna a lan niŋli, n doo bɔri ŋɔ di bi tu ka a niŋ li. A gbaai o. Man gba baŋ ma n ku lahi baŋ. Auntie. Auntie. Suɣa. Hey! Wula. Hey! A nyini n-nyɛ a mini o nyari shɛli ŋɔ maa. Eh? Suɣa nyɛma wula bo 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 lafi ka a ti niŋ shɛm. Sheegiya, a nyɛ ti nyɛ ya zaŋ nyari shɛm eh? Ti yɛn taala woo. Hey, suɣa! Yi ye. O ka yɛn niŋ. Di chi ka n gbaag o ka bi niŋda binshɛɣu ka a mali noli. Di diri ta ka a dira dunduŋ ŋɔ bira. A bi zɔri mi. Nyini yɛn laɣim a yiɣisi zani nyini. Yiɣisima mali zani. Eh, nyini a yi ti nya a nyari shɛli zuŋɔ maa eh. Di yɛn niŋla a first eh, ka lahi niŋ a last eh. A ti lahi chɛ ka ti ku gɔŋgɔna nti chiriga eh. Mali zani na ka ti gɔŋgɔna nti chiriga ka nya eh. A ni nya ti yɛn niŋ a binshɛɣu amaa yi diri nya ka ka diri nya n zo ti chamiya. Oh, n zo di saɣaya di yɛliya ti chama. Amaa liyo a ni nya paɣa gba ni ʒi o ni bɔri shɛli zuɣu. Gaafara ya. Bani m-bala. Samba. Kpɛmina. Naa, yiŋ be wula? Yiŋ be viɛla? Tɔ, ka tiŋ kam polo? Ya tiŋ kam polo? N yaba Tamale ka ti yina. Tɔ, n wumda. N yaba, ti bela Tamale ha ka wum a damli ka kpuɣi napɔŋ kana ni ti ti paai ka a sɔŋ ti. Ka n sɔŋ ya. Shikuru bihi nyɛ ya bɛ ban chani shikuru la. Tɔ, n wumda. N yaba, Naawuni yiɣisimi. Yaba, Tamale ha ka ti yina ka wum a yɛtɔɣa ka yɛli ti ka a teei. gbaagi a gbali ni ka ti nya a gba ni yɛn sɔŋ ti shɛm. N yaba yɛlimaŋli ŋuna eh, ti malila eh, yidaannim yiŋsi. N yaba yi ti malila yidaannim yinsi ka di yi ti ka ti zaŋ bɛ yɛtɔɣa paagi dama pumpɔŋɔ n yaba dabba maa ni be shɛm maa bɛ na bi mɛhiri bɛ yini. Di zuɣu ti di kamina ni ti ti paagi a ka a nya bukaata shɛli ku ti ti. N yaba yi ka ti zaŋ gbaai ba ka bɛ n yaba yi ka ti zaŋ gbaai ba ka bɛ lɛbigi bɛ nini tuhi ti ka bɛ lɛbigi bɛ nyaaŋa biri ti. Ka bɛ bɔhaya ka di be nyɛla ka yi saɣi. Ka karim yɛtɔɣa ka yi yɛri ba. N yaba naa diri suhu, n yi kpɛrila a maa ni yɛli shɛm maa, yɛlimaŋli n-nyɛ li. Ka chɛ ti malila ti mamanima, ka ti daa yɛli ba yi ti bɔrila motonima, ka bɛ da motonima maa n-ti ti. To n yaba, ka ti lan zaŋ ti fabila shɛli sɔŋ ba. N yaba, ka din ŋuna ka bɛ garigiri bɛ yɛtɔɣa, ka ti yi ti ka a ti paagi, ka a lihi di zuɣu ka ti nya nya binshɛŋa din be tooni kanna. O ni yɛli maa ka mam yiŋga n-nyɛ li, bɛ galisiya pam. N yaba, bɛ mi ni galisi maa, arizichi be bɛ nuu ni, di bi teerimi. Ka ti yi ti ka a ti gbaagi a gbali ni, ka ti nya a ni yɛn sɔŋ shɛm ka di teeri ka bɛ tiri ti ti ni bɔri binshɛɣu. N ku bom maa kuli niŋla gabiga piriba ka ti bɔri. Paɣasar kpima! Paɣasar gbarima! Paɣasar noma! Bɛ dɔɣirila paɣa ni yurilim, ka kɔya yurilim. Ka ti kali laɣiri n-chani ni ti da yurilim bɛn kpima ŋɔ, bɛn palima ŋɔ. Ka m bɔri ni n yɛli ya ka ban diri daɣiri maa nyam. Ni n gbaai dabba n-zaŋ tin ya. M bi tumdi lala tuma. Di yi chɛmi ka yi baŋ ni Naawuni ni bɔhi ya yi zaɣ yino kam nti yi laamba. Naawuni ni bɔhi ya, Shɛjanim n-nyɛ ya, dab dɔɣira n-nyɛ ya. Dagban dab shɛba bani n-chɛ ka yi zaŋ Dagban dabba zaa zaŋ niŋ man ni bɔŋɔ m-bi tumdi paɣiba tuma. Di zuɣu yiɣisimiya n-va yi daɣiri n-zaŋ chaŋ m-bi diri daɣiri. Di yi kana ti va yi daɣiri chaŋ m-bi diri daɣiri, m-bi diri tana. Gana kpɛri! Bɛn chɔɣimi ŋɔ, bɛn gbarimi ŋɔ, bɛn puma ŋɔ, chamiya! Hal nyini labimi na, paɣisar kpima anahi. M bɔrimi ni n yɛli ya, n tin ya mi daba anahi. Di niriba anahi ŋɔ sunsuuni ʒim ni yi. Ʒim maa mi yi ka di lan bi niŋ zaɣa ka bi niŋ kpahimbu. O ni kpalim di ni ni mali shɛli tiri ya m-bala. Di pala kala tim maa, yi gumya n yɛla tamali ka kamaana n tuma viɛla din chɛ ka yi gum n yɛla. To n ni chɛ ka yi baŋ ni tim di beni. Amaa n ku tin ya. Chamiya! Di bi niŋ pa ma sani saa bini kɔŋ. Yi zaŋdi li, yi ban kpalim ni zaŋdi li n-zaŋ teeri n yɛla. Chɛliya! Yi ti lan yɛn chaŋ ŋɔ chandi yin bɔhi yi suhuri, amaa Naawuni ni bɔhi ya n-ti yi laamba. Mama Rauda, mirina. Mirina kaman yɛla man ni yɛn yɛla a yi tɛɣu shɛli. A yɛn tɛha ni ma biɛɣuni sa nyɛ foon. Biɛɣuni Naawuni zuɣu ʒimi sa yi ma. Naawuni zuɣu ni yi zaa. Dama m suri pun bi chani maa ka a yi ti zaŋ ti chaŋ ti kpe a yɛla. Hali gba ka o ti ya gba ni lahi ʒini maa yi ka a bi teki tam a yɛn kpimi. Naawuni zuɣu di nyɛ di paala man kaman kpii zaa ni kunya yimba yimba. Ka chɛ n-ku dɔni ka yi beni ka o ni pun bi chani nimaani. Sori pun. Su'a Chandega, Gali maa zaa yila o sani, dama a bi bɔhi baŋ ka zaŋ ti chaŋ nimaani. A nya mani Ichi, Ichi, lɛb titali ka n ku yɛn bɔhi liri a ni. N ku tooi yɛn be chiyaama ka a be duu ŋɔ ni ni nyaɣisi. Di bi galim yuri laa, yi mi ni ka o gba yurilim daa nyɛli because ti zaa n-daa pilaani. Yi mi mi mani ʒiɛŋɔ mani nyɛ m ma ka lɔhi. So lan kani n-deei maa kɔŋko n-deei man mi nyɛ m ma ka lɔhi. M ma maa mi yuri ma pam. Di zuɣu dimiya suhuri di galindi o laa ŋ-ŋɔ ka o gba zaa yurilim daa nyɛli ka o zaŋ ti chaŋ maa. Oo Amina, nyini n-nyɛ nyɛ m ma ka lɔhi. Ka lɔhi n-nyɛ nyini. Toma nyɛla m ma first bini. Mani n-nyɛ o ti kpɛm sani ni n lihiri n tizɔbihi maa. Ka nyini ni nyɛ ka lɔhi a ni kpi bɔi kpi ma ba a ni kpi. Oh! Kaman yi lee ku yɛra, n ku yɛra, n ku yɛra, Rauda ŋ-ŋɔ, Rauda ŋ-ŋɔ, Rauda ŋ-ŋɔ. Man gba niri mi ni ti ni daa chaŋ nimaani lala ka di yɛn kana. Ai kum a noli chaŋ. Di yɛliya ma. Di yɛla ka mi daa ni o chɛ ka. So ka daa yi yɛli lala maa ka daa di di nyɛla di din chaŋ maa ka daa kpibu maa ni niŋ ka n kpi wula kiini ba yee. A ka a daa na nyɛ zaŋ ti chaŋ. Oh. Mani n-nyɛ m ma nimbila. Mani ʒiɛŋɔ ma ma ni ku kuna mɛ n yɛli ya ma ka chɛ ma ni ʒiɛŋɔ ma maa yuri ma pam o yi ku kuna zuŋɔ mɛ n yɛli la ma ka n jɛn ya viri. Man daa pun bi agree n daa yɛli ti di chaŋ ya ka yi zaɣisi ka pahirila o dini zuɣu n ŋɔ ŋuni n mi biɛɣuni nyini bee man bee ŋuna. Ka a so ʒiya ka ŋun daa be tooni ka ti kpɛri dɔŋ maa ni. Ka o ni tooi zaŋ ti chaŋ laa ka di pa ŋuni ka di yɛn gbaagi. A yi ti ʒiya yɛli yɛtɔɣa shɛli ŋɔ yaa di bi yɛn solve li. Ti vom yɛtɔɣa shɛli din yɛn mali li bee ti zaa ni ʒiya yɛri ŋɔ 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 maa di ku tooi niŋ. Suad, Chɛliya ka ti bo laɣiri ti ka afa nim ʒini jiŋli ni n-karim yuŋ ŋɔ, di naan ku so. Afa maa, ti daa pun bi nyɛla afa maa ka chaŋ lala doo maa sani maa. Nyin di diri fiila lala. Nyama a ni o ku yɛli maa, wɛda yi chaŋ afa ya bi chaŋ afa yiŋa shee ʒim maa sa yi. Amaa nyama Rauda eh, m puuni Naawuni, a bi yɛn pɔri Naawuni, sa suhi Naawuni ka ʒim ka di bi yi ma. Di sa yi ma kaman a ni regret dahin shɛli a ni baŋ ma bee bi ti ya ni kaman dee ni Suad ma ni man Suad n-yɛn kpi. Oi! Ni ʒiri saɣim ka yi zaa ʒi doli ʒɛri n-doli ma. So nyin ku suhi maa zuɣusuŋ ka binshɛɣu sa bi niŋ ma dama nyin daa ʒi ti chaŋ la a shi nyin takadoo maa sani. Yi zaa. A bi chɛ ma yɔɣɔ. N kpahim ma, m bi understand. Bula ka m bol a zali n yɛl a suhu ni gbaai zaɣ shɛli. N tɛhi mi ni ku bol a yɛla, a bi tiri ma lahibali nyaɣisili. Di zuɣu maa di ni nyaɣisim pam ni nya a kpɛŋ maa. N yɛliya maa zuŋɔ maa zuŋɔ yɛn nyɛ ti final day n-kpe naa saɣiti. A yɛli ni bula ka a bɔri ni a taɣi ma zali yɛli ma ni kaman dee a bɔri ma. So yim yim bula ka a gba bɔri ni n yɛla ni m mini so m-beni so a ni diri ma pila shɛm a ni ku tooi wum li. So a ni taɣiri paɣa zaanda n-laɣiri ka o yɛra m mini so m-beni a chɛri ma mi a muɣisiri ma pam. So n je lala maa. Swag niŋ suɣulo. A ku tooi ʒiya ŋɔ ka so bi laɣira. Ka jɛrigu n-nyɛ n gba mi ka yɛn laɣiri paɣ so, so ni je. Di zuɣu ni yɛn niŋ bɔr a maa, m mi ni so be a ni ka n gba bɔr a maa. Ti so ni be ni, a ni yɛli ni so be ni maa, a dirila suɣuro n-zo Naawuni so ŋun na mi min a zaa maa, ka chɛ ma muɣisibu. M bi fiiliri la a. Ai, jɛrigu n-nyɛ a. Ai, jɛrigu ka bɛ yɛri yɛtɔɣa ka o bi wumda. A mi ni ʒe ŋ-ŋɔ a ni kul zaya pab shɛm ŋɔ ka so n-yɛn na ka haŋkali lan nya. Sual, Ai. Nyama, niŋ suɣuro. Nyama a ni ʒiya shɛm. A viɛli pam, ka yi ŋɔ nini dihi tabili ni a viɛla, ka a maŋmaŋa ka a dihi tabili ni a nyɛla bi viɛlli. Dinzuɣu a ni bɔŋɔ maa, a tula tiŋbɔŋɔnim paɣiba. Amaa ni diri a fiila ka a yɛri yɛtɔɣ shɛŋa maa ni lihira, di ŋmanila biŋkɔbigu n-nyɛ a. Ninsal so ŋun mali haŋkali, doo ka ni bɔŋɔ, o ku yɛli ni o bol o ka o mol o niŋdi zinchili. A gba ni ku maandi shiri yiri ni N chana ŋun ku nya wee ninvuɣ maŋli ashee jɛri man jɛri n di so nyini binkɔbili. N ti lahi nya ma niŋ mistake ka taɣi ma ʒiya n phone a binshɛɣu din kpaɣi yiɣi zuɣusaa bee bo. Swag a nya a yɛli ma yɛltɔɣa shɛli yi dibila la ʒi yɛli ma ʒiya niŋ di. Hey, pasarba. Eh. Wula ka a gari solo zuɣu biɛɣu ni. Yim ka man gari. Yim ka a gari. Ka a ni gari solo maa zuɣu zuŋɔ zabili niŋla bee di bi niŋ kula pumpɔŋ. O yamaa ŋuna zabili zabili n ma ʒiri Lala nachimdi o biɛɣuni. O taba kana ka o mini o taba maa bi kpe forest man kuli ʒila kpe ka bi chaŋ. Bi kpe forest? Bi chaŋya? Chama. Ya chama, chama. To ti labimi yaŋ eh ka m mali shili n kpe kuɣa maa ni. Naawuni zuɣu n yi bi ku so, baa n daa tum ma furukuɣa maa. Doctor! Yes. Doctor! Suɣu zom Naawuni zom Naawuni paɣa ŋɔ bahi paɣa ŋɔ bahi paɣa ŋɔ paɣa ŋɔ ti ba Naawuni o o mini o mini zo shɛba n zaɣi na ka ka bi niŋ o bi niŋ o shɛm ŋɔ maa din suɣuro dɔkta. Ka paɣa suɣuro n bɔri ti tuma pa nyɛli to a pa n tooi yi sambani ka tinim bi baŋ ti yɛn niŋdi shɛm ka di nyaɣi alaafee maa Dɔkta din suɣuro. N ni daa ti yɛn na niŋ binshɛɣu ka alaafee maa kana. Leo. Leo. Leo ko ni alaafee. O ma ka ma ka bi alaafee maa Alaafee maa. Yɛlɛ ka Dɔkta din suɣuro zom Naawuni paɣa ŋɔ. Wai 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 o biɛhi ni o bɛ ni o biɛhi ni o biɛhi ni o biɛhi ni o biɛhi o biɛhi ni. Dɔkta sani. Wai. N ma din suɣuro paɣa o. Ni ni o biɛhi. O bɛ dɔkta sani. Ba ma ba Ma din suɣuro din suɣuro din suɣuro din nyɛ dooshee din suɣuro din suɣuro jiko din suɣuro din suɣuro o na biɛla Ba niŋ o na bɛ dɔkta Ba niŋ scorpion ba niŋ ba niŋ o mini shɛba n zabi o chimi o bi kpi o bi kpi to ba niŋ guli maa bɛ shɛli o bɛ duu ŋɔ ni o mini dɔkta o mini dɔkta scorpion din ŋmari ma ʒiɛri o bi kpi yaari ŋmari ma ʒiɛri paɣa suɣuro ma paɣa suɣuro paɣa suɣuro paɣa suɣuro o ʒini ma paɣa zaŋmi suɣuro binshaɣu bi niŋ o paɣa suɣuro paɣa suɣuro o bimi yɛri ma o bi kpi ni o bi kpi ni o biɛni ti ko biɛɣu bi na yuundi o mi dɔkta n yɛli ni ti yina ti n ʒi kpɛ ŋɔ ka daa yɛ maŋli o bi kpi o kpimi paɣa suɣuro paɣa suɣuro paɣa suɣuro ʒini ma o subhanallah ma ʒini ma Oi. Banim yaa bala. Bani yaa bala. Sinii tula yilinima. N yɛrila biɛhigu drama group. Bɛ zaŋla bɛ kpalan zuya n-ti gbuni Zaham Suma Films Production ka bɛ yiri bɛ sinii palli ŋɔ na. Ka ti yuli bolli. Wonkuo. Yɛla maa ni be shɛm ŋun kuma. Wonkuo. 1 and 2. Dindam, di to biɛla dindam, di to biɛla dindam, nkumi di to biɛla dindam. Naawuni nam gaŋtiya, gampiri karamiri kari jarisiya. Wula ka jankunu diri sam ka baŋun ku nyɛla vuri yɛyɛy. Ya mi sini tɔnɔ maa bɛ dama ni ku daadam ku ŋmahi o jira jira zaŋ li bindi bin daa. Wonkuo. 1 and 2. Wonkuo. 1 and 2. Wai sa ganza ya kana wai sagan sagan wumbu zo wankuwo. Wankuwo. 1 and 2. Atosa, a yɛli ma ni a nyɛla ninvuɣ pala. How do you trust them? Amaa ka liɣiri n-shiri chaɣ nir yiri puli mini ŋun di yi puli. Haa pala yɔɣu bihi silimiinsi maa ni yi bi ʒilinsi bi yuŋ. Bi ʒilinsi bi yuŋ. Wankuwo. 1 and 2. Wai sagan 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 ya kana wai sagan sagan wumbu zo wankuwo. A bi lahi baŋ ma n bi baŋ a wala n bi baŋ a ka a kpɛna duu ŋɔ ni n ni ʒi shɛli la nyɛba duu ŋɔ ni. Wankuwo. 1 and 2. Di ku yuugi, sinii ŋɔ ni kpe daa ka sokam nya o dini ka nya hankali shɛli din be di puuni. Dindam, di tooi biɛla dindam, di tooi biɛla dindam, n kumi di tooi biɛla dindam. The Innovator Studios nim zaŋ bi kpalan zuya ti gbuni zaa Suma Production nim ka bi yihi sinii parigi na din tuli ka mali yaa ka pii yuli bolli. Zangunkpa. Zangunkpa. A ku tooi yɛli ma ni puu ŋɔ maa nuu ka di ni bee puu ŋɔ maa ka puli n-nyɛ li. A ku zaŋ a ninkura na ka bɛ zaŋ bia ti a ka a yo sodaachi, ka bɛ zaŋ o ti a ka o be a sani, ka ti maa puu ka a yɛli ma ni ka puli n-nyɛ li. Naa bi mi di yɛla. Ka o puli n-nyɛ li. A'a, babu ni yɛla maa yaa, ŋun maa ya puli ŋɔ maa yaa, ya ka m puli n-nyɛ li. A ku tooi.